Mia accident ong mani 10 tarik abo jongpui jola gongrai high school ni student akui molsom ko 2-3 din age ni langai ri phajak bono o lockdown ongnai hinoi tai waisa hostelo dana ni master tai allowed laya ni bagai nahanan nangkha apuro dokil puro bini buma bai auto kaisa o auto ni malik bo aro bini cerai pore jak kepil puro Jompok Nogor Bajar Layoi Boromura kamani somoyo ঠিক bus kangat ni trak phayoi abu bai jong to nukjak yaro phet pherlai jak kha na bahayong lai kha jong to saimaya abo ni pore je gotona ni pore jong 1 ঘন্টা pore se jong siu khaiba jong amba sani phayoi accident ong kha jong no biang janit lang kha hinoi ucerai ni buma kol khlayo abo bo kaham khai kok saimaya yang narwas ongmani bagai khai cerai no wana mani bagai kaham khai kok saimaya jong bai khai jong logalok no jong don sura parani jibi bakak panai jong thangkha bini buka kai ang bini kaka kai tai kini bu phayung kusu bini kaka o thabu ni kaka kai jong nukha o hospital manja khabro bai yang buka to kap kaboi lama o se kap kaboi phaika bahai jane ong no hinai kai jong phai nukha unconscious kunu jong bai kok saimaya buma bo yang daktar bo naijak yakho cerai no wana oi omahai siongkha jong nugoi takap sidi ishor tongo bhagavan tongo jong no mathang nai dino ingkai jong to asa khlayo o ishor soyong phayele jong no le mathang yakin to narauni je abodan narauni maya doya abono ishor ni abodan jong muno jong mato jong nai ingkai narauno u khari nai hinai jong nuan sogo kai bini account to apui mol somni bukhane account abu rinai kai bini account by mobile number abo reject nai je muchung nai ro narau rimano chubamano kuroi boto dine ane khai usta nogo kuroi khai taiga sak boto kunu chala ni basakri 3 jona buroi mamang ongo khai 2 jona okra ro nang khai para bisingo bangla medium pore ri khai kusung khai ba maya to yak layoi taide kaham school hinai English medium pore rimani abo setabu ko mahai durgotona ongjak khang khai ba browni bini hapuini buma bai bukha tabu kunu tam sasinai emne kuroi bai chubai ang khai to imo jodi daktar sa khang khai operation ni kogrok khai to brau umahai operation khainani khai phatarot langnani sombol kuroi abuni bagai jotono bo khulumoi sano tabuk narok CT scan ro akro dak paijaka CT scan miano borok khlai khawai kaisa abu bai abo o CT scan no daktar samani motengkai abo report bisi hamia emne subai le chungnu saya report asuk hamia
abosmi jengno bukhabuna buma no busaka jeng joto je brauni loge tongnai rok no busaka kai taiwaisa kini bukung bara dokter bukhayai sao taiwaisa narauno bodhapuino CT scan khlai runai abo report surgical surgeon sar songni report mote jeng kam khlaina nangnai imusai kalang khajengno tabuk naron lukurong ni thaniwo tamo sanamusung ba tamo sannamusung tabuk jotono Tripura hamtrai khlainai ro tini lukrok ro ni sako jeng mujugo ucerai 13 bosorni cerai no mathangnani bagai buma bukano sajo khainani bagai jung sano isa je manma mote